bird on a tree. Assalamualaikum, balik lagi di channel saya Aries Tagentar, my YouTube channel. Pada kesempatan kali ini, di vlog kali ini nih, saya sedang berada di daerah Raja Mandala ya. Jadi tadi habis main dari teman, habis ya silaturahmi aja deh. Oke, jadi sesuai judul ya, jadi mengenai jenis bahan bakar harus sesuai rasio kompresi mesin ya. Jadi balik lagi ke nilai oktan suatu jenis bahan bakar ya. Jadi bervariatif ya, karena banyak sekali pertanyaan ke saya mengenai BBM yang cocok untuk motor saya gitu kan. Sebenarnya bukan nggak cocok ya. Jadi apa ya, neranginnya kalau ya harus dari awal sih jauh banget ya. Jadi kepanjangan. Pokoknya setiap motor itu, setiap mesin punya rasio kompresinya masing-masing gitu kan. Udah saya terangin di vlog sebelumnya juga apa itu kompresi gitu kan. Nah, jadi di sini saya mengulang lebih detail lagi dan lebih saklek lagi lah pokoknya, biar tahu gitu, biar nggak salah ngantri ya. Karena banyak banget di pom bensin salah ngantri, atau ya mungkin yang apa, kalau yang ngantri, kalau nggak ngantri ya nggak salah, bukan begitu juga sih. Pokoknya jadi ya gini intinya ya. Jenis bahan bakar ya ada banyak, mulai dari premium, pertelit, pertamax sampai pertamax plus, cell power, semuanya lah banyak ya. Nah, jadi cari tahu kompresi mesin motor kamu ya, motor kalian, motor teman-teman, itu kompresi mesinnya berapa. Kalau misalkan di 7 sampai 9 banding 1, itu jenis bahan bakarnya premium dengan nilai oktan 88 ya. Nah, lalu untuk rasio kompresi dengan 9 sampai 10 banding 1, itu bahan bakarnya menggunakan pertelit ya, dengan nilai oktan 90. Lalu kalau rasio kompresinya 10 sampai 11 banding 1, itu jenis bahan bakarnya yang digunakan adalah pertamax ya. Jadi dengan nilai oktan atau RON itu 92. Nah, lalu untuk pertamax plus itu kompresinya di 11 sampai 12 banding 1. Lalu untuk sel super ya, itu rasio kompresi mesinnya itu masih 10 sampai 11, jadi masih bisa pertamax dan sel super ya sama aja lah. Itu nggak beda jauh ya. Nah, kalau sama sel V-Power juga sama, kompresinya itu 11 sampai 12 banding 1. Terus performance 92 juga sama, 10 sampai 11 banding 1. Jadi rata-rata kan di kita kompresi mesinnya, kalau yang motor-motor 2010 ke sini kan udah 9, 10 sampai 12 ya banding 1. Terus ada juga performance 95, tapi itu kan jarang di kita ya. Sama kompresinya 11 sampai 12. Nah, jadi untuk motor yang 10 ke atas kompresinya itu sudah wajib menggunakan pertamax ya. Jangan premium karena bisa terjadi knocking ya. Sudah saya jelaskan juga di tutorial sebelumnya untuk mengenai kenapa nggak boleh mesin yang oktan tinggi, mesin yang kompresinya tinggi nggak boleh dikasih oktan yang rendah. Kenapa udah dijelasin sih sebenarnya. Jadi tinggal lihat aja nanti ya, searching di Google banyak kok. Kalau nggak tahu nilai rasio kompresinya motor masing-masing gitu kan, karena beda-beda setiap motor. Apalagi kalau sekarang kan umumnya injeksi ya, rata-rata injeksi sih. Kalau nggak pertelit ya pertamax, itu aja sih. Kalau premium udah jarang sekali kompresi yang 7 sampai 9 ya. Untuk efek atau dampak jangka panjang segala macam itu sudah pernah saya terangkan semuanya. Jadi alangkah baiknya ini kan yang sesuai dengan rasio kompresinya. Walaupun kadang-kadang darurat boleh aja, karena misalkan premiumnya habis atau pertelitnya lagi ngantri panjang banget isinya pertamax, ya nggak apa-apa lah. Yang penting nggak dari yang pertama ke premium itu juga agak merusak sih. Tapi kalau darurat banget yang beli seletar boleh, nggak apa-apa. Oke, jadi jangan salah antri lagi ya. Dan juga apa, untuk para penanya, para subscriber dan viewer juga kan ngasih kebingungan mau ngisi BBM-nya apa nih motor saya gitu kan ya. Cari tahu aja, untuk setiap motor, jenis motor kan beda-beda punya kompresinya masing-masing ya mesinnya. Oke, jadi itu saja yang bisa saya bagikan, yang saya terangkan, dan semoga bermanfaat ya. Jangan lupa untuk selalu like and subscribe-nya. Terima kasih. Assalamualaikum. In the great outdoors,
ever